Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. BFE eskulor torfóttu onorá beggúnoré zanai salam. Onoráre aijja The Necklace-or exercise part 1-oré daháiyum. Tóile só, give from the story a word which means the same as each of the following. The first letters are given to help you. Ki hoódde buli hoilé, tuáñra uggúa uggúa passage ottún mani ki word tuaiyóre do. Zibá niki óre eçé asé de íba loi ekku dhoilla mani óibo. Foóila hórof zibá asé íba tuáñráre modot hísafe gorí diyé. Not fat. Not fat mani boli no. Eçé T loiyóre leikké. Tóile íba óibo de thin, THIN, thin. Number 2 só. Things which are not real. Jiníc ziyán sóiyi noó. Things which are not real. Tóile eçé I loiyóre leikké. Tóile yían ki óibo buli hoilé imitation. IMMITATION. Imitation óibo. Number 3 só. Answer. Answer mani zuab don. Tóile eçé R loiyóre leikké. Tóile íba ki óibo buli hoilé replied. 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 4 só. Gave back. Gave mani di félaiyé, back mani wafes. Wafes di félaiyé en hoódde. Tóile híba óibo de replace, sorry, foóilar íba answer, íba return. RETURN, ED, return óibo íba. Tóile gave back hoódde híba óibo de replace. REPLACED, replace. 5, money borrowed. Tiañ udár loiyé en hoódde. Tiañ udár loiyé de íbaré ki hoibo? D loiyóre leikké, debt, DEBT, debt. Debt mani hozzoré hoóde. Tóile B só, give a suitable word from the story. Story ttu tuáñra uggúa mil há de héndilla word tuaiyóre do. To complete each sentence, each of the sentence. Foittó uggúa wáijjaré fura goríbolla. Below, as tolottu asé de, the first letter is given to help you. Foóila hórof tuáñráre modot goijjé de hísafe ki gorí diyé? Diyé héçe. 1 só, I took 5 kyats. Aññí loiyí 5 tiañ. From him, hítattu. Yesterday, goto hailla. And, baade. I returned, aññí wafes di félaiyí, the money, tiañ hín, this morning, aijja beinna. Tóile yíñot mazé blank, ibár mazé óibo de return. RETURNED, return óibo. 2 só, Kuku took my book. Kuku loiyé añár kitabfua. And lost it, baade háñza félaiyé. But, kintu, he replaced, híte wafes diyé, it with another one, areggúa wafes diyé. Tóile ibá óibo de replace, REPLACED, replace. REPLACED, replace óibo ibá. Wafes di félaiyé hoódde. 3, as I did not have enough money, añáttun lage de edún tiañ nu accíl, to buy a banana, uggúa kela kinibólla. I borrowed, aññí udár loiyí, 10 kyats, 10 tiañ, from my friend, añár fuañijjáttu. Tóile ibá BORROWED, borrowed. Ibá ki óibo? Borrowed. BORROWED, borrowed. 4 só, mother has lost her ring and she is looking for it everywhere. Maattún háñzi giyé goi híbar anthi, híbaye tuár agagura. Tóile lost, LOST, lost óibo. Ibár mazé ki óibo? LOST, lost. 5 só, my ring has only one diamond. Añár anthír mazé asé cúde uggúa híra, in it, íbar mazé. Just, zendilla, like yours, tor íbar dhoikká. Tóile ibá óibo de like, LIKE, like. Five or mazé óibo de like. Six, the little girl is crying. Gura zerfua ibá hañder. B leikké, she is hungry, ibáttu búl laiggé. Tóile B ibá because óibo. The little girl is crying because she is hungry. Gura zerfua ibá hañder kiyólla buli hoilé ibáttu búl laiggé. B E C A U S E, because. Seven so. Mong Mong wanted some money. Mong Mong ottú kessú thiañ lager. And baade. I lent him 50 kyats. Añí ítare udár diyí 50 thiañ. Tóile ibá óibo de lend, L E N D, lend, L E N T óibo, lent. Eçé verb two loi leikké, ibá lent óibo, L E N T, lent. Udár diyé de. Eight, many people come to this park. P A R K, park óibo ibá. Becá bicí manúic bagan ibát aiyé for a walk in the evening. Háñzoinna áñçibolla. Ibát óibo de park, ibá P A R K, park. Nine so. There are three boys. Eçé tinnúa morotfua asé. Sitting on that, boói táikke, o bench, B E N C H, bench. B E N C H, bench. Lamba boiçóni. B E N C H, bench. Ibár mazé óibo de, nine ot óibo de bench. 10 so. I have a debt. Añáttu kessú horzó asé. And baade. I must, añáttun. Settle it soon. S E T T L E, settle. 10 or mazé óibo de settle. S E T T L E, settle it soon. Añáttun hotodin baade iín keéngorí féla foribó, fúñzi féla foribó. Tóile eddúr dóra óiye. Baade so. B re so, B mazé, who did the following in the story? Hone goijjé iín history mazé? Give only their name. Cúde hítarar nammán do. One, lost a necklace. Háñzi giyói ekkeda háñr. Háttú háñijje de? Dometittú háñijje de. Ibár mazé óibo de Dometi. Cúde nam dito hoiyé de. Two, lend a necklace. Lend mani udár diyé de. Udár diyé ekkeda háñr. Tóile udár diyé de hone? Dosinchiye diyé de. Tóile ibát óibo de Dosinchi. So, bought a diamond necklace. Kinné ekkeda hírar háñr. Tóile ibá hone goijjé de? Dometiye goijjé de. Four, borrowed money to buy a diamond necklace. Udár loiyé thiañ ekkeda hírar háñr kinibólla. Hone loil de? Ódode Dometiye loiyé de. Five, return the necklace. Wafes diyé háñr. Wafes háñr di félaiyé. Hone diyé de? Ódode Dometiye diyé de. Baade lamar híyan so. Tóile eddúr rakí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tóile ebela so, ebela tuáñrare answer leikká dahái. Exercise or mazé number 1A, er cúñço A. 1 so. Notepad, notepad ibá thing. Things which are not real, imitation. Three, answered, replied. Four, gave back, returned. Five, money borrowed, debt. Tóile ebela B re so. B r 1. 1 or mazé óibo de return. 2 or mazé replace. 3 or mazé borrowed. 4 or mazé lost. 5 or mazé like. 6 or mazé 6 or mazé óiye de because, 7 or mazé lend, 8 or mazé park, 9 or mazé bench, 10 or mazé settle. Tóile ebela so number B re. B r A re so. 1, lost a necklace, Dometi. 2, lend a necklace, Dosinchi. 3, bought a diamond necklace, Dometi. Four, borrowed money to buy a diamond necklace, Dometi. Five, return the necklace, Dometi. Tóile aijja eddúror mazé céc gorí féli, iín mane ki tuáñráre answer daháiyi de, bakigán arekbar saiyúm.